Við höldum áfram með föstudagsþáttinn hér á Gamla Bauk á Húsavík en hún sest hjá mér Halla Rún Tryggvadóttir frá Leikfélaginu á Húsavík. Velkomin. Takk. Leikfélagið 115 ára í ár. Til hamingju með það. Já, takk fyrir það. Hefur verið starfsemi alveg bara stanslaust í 115 ár? Já, í rauninni, en samt sum árin þá hafa verið settar upp sýningar og það var einhvern veginn í samstarfi við íþróttafélagið eða sumar sýningarnar sum árin hafa verið alfarið á vegum Völsungs íþróttafélagsins. Þannig að svona má segja að við erum eiginlega búin að eigna okkur það í dag, þannig að það má eiginlega segja það, já. Já, maður veit allavega á Íslendingar að það mikið af svona frægu fólki og listafólki, tónlistafólki sem kemur frá Húsavík. Já. Þetta bara hérna í blóðinu á fólki? Já, örugglega, en það líka sem frábært hérna Húsavík bæði að við erum náttúrulega með þetta fína leikfélag en svo hafa skólarnir verið mjög virkir í að setja upp leiksýningar. 7. bekkur setur alltaf upp sýningu, 10. bekkur og undanförnum árum setur upp sýningu og það yfirleitt í framhaldsskólanum líka sett upp leiksýning og oft það sýnt í samkomuhúsinu og þetta skiptir okkur í leikfélaginu gríðarlega miklu máli. Þannig að það markviss uppbyggingarstarfsemi hérna hjá okkur. Þið byrjið snemma að þjálfa fólkið ykkar. Já, þannig að. Þið eru með sögusýningu sem verður núna mærudagshelgina. Geturðu sagt mér aðeins frá henni? Já, það byrjaði eiginlega þannig að kannski hófst eiginlega á öðrum degi jóla árið 2008. Þá fórum við eitthvað að spjalla saman allar ljósmyndirnar sem til í samkomuhúsinu. Samkomuhúsið orðið svolítið gamalt hús og maður veit aldrei hvað gerist. Stundum lekur þar inn og svona, þannig að það myndi ekki vera gott fyrir myndirnar okkar. Þannig að fórum eitthvað að ræða að það væri kannski snuðt að setja þær á tölvutækt form. Svo liður reyndar árin, allt í mörg, en fyrir 3 árum þá ákveðum við að fara í þetta verkefni og við fluttum allar myndirnar úr samkomuhúsinu og yfir í safnahús. Við fórum í samstarf við safnahúsið að þau á skjalasafninu leiðu okkur að vera þar, fengum mjög fína aðstöðu, skanna á tölvu og skönnuðum inn myndirnar. Upphaflega hugmyndin var reyndar að við myndum gera þetta öll saman, svo endaði einhvern veginn eins og oft gerist að þetta var að mestum hluta í mínum höndum, en það voru reyndar nokkrir sem komu með mér og svona, en allir voru mjög jákvæðir og hvetjandi í þessu. Þannig að allar myndirnar elstu frá leikárinu 1934 til 35, Skuggasveit, og til dagsins í dag eru komnar á tölvutækt form og þá einhvern veginn fórum við að ræða, ég og forstöðumaður safnahússins, hún Sif, við fórum að ræða hvað við getum gert svo með þetta og þá kom upp svo hugmynd að setja saman einhvers konar sýningu þar sem í rauninni myndirnar áttu að vera aðalmálið en svo fáum við alltaf nýjar og nýjar hugmyndir þannig að myndirnar eru þarna, jú, en það rosa mikið annað líka. Já, og þetta í safnahúsinu sjálfu, þannig að það verður hægt að skoða það. Þetta í samkomuhúsinu og leikhúsinu okkar. Já. Þannig að það verður hægt að fara allt húsið og skoða. Þarna eru gamli búningar og leikmyndir og ýmislegt til sýnis. Og má maður þá fara inn í öll skúmaskot og baksviðs og... Já, það má skoða allt saman og sjá allt plássið sem eiginlega ekki neitt baksviðs og flest má koma við. Og stundum á prófa að vera grís eða skógarnorn eða eitthvað svoleiðis. Þannig að við erum að reyna að hafa þetta svona svolítið lifandi. En þegar þú fórst að grúska í þessum myndum, þú lítur á að fundið alls konar gersemar. Já, þetta var bara frábært. En þegar ég fór að grúska í þeim núna, ég var sko búin að gera það áður fyrir nokkrum árum. Já. Að við vorum 3 fyrir nokkrum árum sem tókum okkur til og röðuðum þeim svolítið. Og núna ákváðum við sem sagt að endurraða þeim í rauninni, þannig ég er búin að gera þetta 2 svar, má segja, og skiptum öppur og plöst og röðum svo svona aðeins, og þetta svona aðgengilegra í dag. Þannig að ég þekki þetta svona nokkuð við þessar myndir orðið, það eru bara eins og bara mínar bestu vinkonur einhvern veginn. Já, geturðu rakið eitthvað svona stærstu sýningarnar sem hafa verið í gegnum árið? Já, sko, Skuggasveit hefur til dæmis verið settur upp 3 svar, sem svona skemmtilegt. Ég held Fiðlarinn á þakinu, hann var settur upp 78-79, hann var sýndur 39 sinnum, ég held að það sé svo sýning sem hann sýnd hvað oftast, reyndar sýndur fyrst í rauninni að vori eða í byrjun árs og tekin upp aftur að hausti, þannig að samtals eru það 39 sýningar, það er svona eitt af því stærsta.
hvort að hann var alveg fjölmennastur veit ég ekki, en er alveg líklegt reyndar, og gamla Heidelberg hefur verið sett upp 2 svar, 55 og svo 95. Þar voru rosalega margir allavega 95 sýningunni með myndirnar. Já. Þannig að svona, já, þetta er kannski svona með dettur í hug núna. Stundum þegar maður skoðar svona myndir, gamla myndir, þá sér maður hvað rosalega mikið lagt í búninga og leikmynd og svona áður fyrr. Finnst þér það hafa breyst eitthvað? Já, sko, kannski ekki beint með leikmyndina, en það er svona áberandi með bakveggurinn var alltaf svo rosalega mikið málaður og svo semst í gömlu myndunum, en svo í dag þá er kannski búið að smíða eins og í Þið munið Jörund, búin að setja það upp 2 svar, þá var í seinna skipti smíðað eitthvað svaka skip, en í hinum gömlu þá er það bara eitthvað rosa mynd á bakveggnum. Þetta er svona það sem hefur breyst, svo rosa mikið smink í gamla daga líka. Já. Svona, það hefur aðeins lagast kannski. Minka? Já, má segja. En það getur hver sem lagt leið sína í samkomuhúsið þessa helgi og verður þetta svo opið áfram? Nei, sko, aðalega verður opið núna á laugardag og sunnudag frá 12 til 6. Það er svona hugmyndin og það er bara boðið fyrir alla að kíkja við. Svo vitum við ekki hvort það verður eitthvað meira. Við höfum bara eftir aðeins að sjá hvað gerist helgina og hversu vinsæl við verðum. Er einhver sýning á döfinni hjá leikfélaginu? Næsta vetur á að setja upp Dýrin í Hálsaskógi. Ég veit ekki hvenær verður byrjað eða hvort það er búið að ákveða það. En það eru bæði börn og fullorðnir í leikfélaginu hérna? Já, sko, maður verður að vera 16 ára til að geta gengið í leikfélagið, en við erum bara með marga góða krakka sem hafa verið að starfa með okkur undanförnum árum og það er svona uppbyggingarstarfið okkar, má segja. Spennandi. Takk fyrir þetta. Já, takk sömuleiðis. Við höldum áfram með föstudagsþáttinn hér eftir augnablik.